Sorry po. Sige na, duwa nagmaayo. Lex. Okay. Dagan-dagan, Lex. Nindot kayo ang clouds, oh. Murag sea of clouds. Daplin dyan mo. Kaya dako ra man ang hilig. Yay! Well done! Sorry naman, mali akong area. Si Lex si taon may tikuha. Kuha alam! Ay, sos, labaw pa. Bo! Napinayam, Lexi. Di ba kung sila manguha sa bula, si Tope o, Kaya nanay bula. sa akong amo sa unang kornihan ko, like, so kornihan ko magsiglit og happy ganon. Oh, Na? Sorry naman. Kuha, Lex! Kuha, Lex! Dagan, Lex! yung dalawang taga-agat nila eh. Yay! Dagan-dagan ka, Tope, kasi mamaya pag walking day, walking time naman tamad ka. Di niya kwaon, no? Panghatag pod, Lex. Di na ganyan kwaon, basta padula si Lexi, handok na siya. Oo, alam na na bu. Alam na ni bu. Ano niya? Wa man dyan po ko'y kaya. Okay, nakuha mo yan si Lexi. Kaya mo, di na. Di. Saba po! Water break? Lex, wa Alex! Go Lex! Go! Come on! Oh. Sa'yo ba to? Ay, very good, Cookie. Wala na, water break. Wala pa yung snacks, Lex. Water break, Water break Lex. mo na. Ilan yan? 2, 4, 5. Pila dahil ni Kabog? 5. Lima. Line up, line up. Go there, drink water po. Drink water. Drink water. Dili, yun na Da- siya dikit sa kuha, we. Dungog diri imuhang hininga, buba. Kaya. Yun ako, asa itong water? Wala rin din sa kuha. Pink. What's Alexa? So, kaluoy ni Lexi. Wala na itubig. Ano ba, ante? Lex, come here, Lex. Oh, drink the water, Lex. Water, drink water. Mamaya na tayo mag-snacks. Water Pag-ura ba first. kung ligo, buay? Pagod si Bu, tanawa, higda na.